Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joto student rok, norok tongthoklai. Thank you, sir. Hinde nakai. Ade, ni mung tamo? Ariel. Do, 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 hambai. Thank you, sir. Hinde. Hambai, hambai. Puilao no chini bubagrano belai belai khaino hambai. Bisi brum brum ni haino taklaibo manphika chini bubagrani kwthar achaimani sal. Happy birthday bubagra. O salno nasigwino bubagrani sak kaham, bini samung teibo kaham, bo teibo chini Tiprasani dophani bagwi kaham khlai manthung. National, international o bini teibo samung kaham khai manthung hwnwi no chwng tini muitu khlaiwi chwng tini Simna Block Committee ni bisingo tinta zone chwng baglaijak. 1 number zone khe Katlamara zone o thangkha chini borom gwnang montri Biswaketu Debbarma. Ang oro Hejamara zone o tongo. Chwng tini oro Hejamara o puilano chwng aroni je mat, a jaga o kwbangma manwi sitra rok khibjak, abono chwng khibwi laikha, bazar rok phal laikha. Aboni yagulo chwng chini takhuk khoroksa Narendra Debbarma bisi kolokma bo sak hamya wngmani yagulo operation khlaijakha. Operation khaimani yagulo phano bini sak hamyako, bini nogo chwng thangwi ja mansak chini oroni lukurok tai chwng kisa bono tai thinango chwng bai kwrwngwi bono teibo chubanani kok sawi chwng kisa chubalaikha. Aboni yagulo chwng norok nukha na oro chwng tabuk bachalaijak Hejamara PHC Primary Health Center. Oro bo haino chwng yaksi yagra kisa bolong tongmani hoklaikha. Aboni yagulo chini oro kwbangma chini bemar manjak chini takhuk bukhuk chongrok tongo. Borokni no chwng mungsa rimaya phano, hai phano kisa kisa bongni no chwng bubagrano, bubagrani hamjakmani kisa kwtwi rok chwng yapharkha. Gama hai khlaino chwng tinini salo tabuk chwng haino hai Mohanbari Ashram School o thanglainai, aro 50 jon, 50 aro student tongo, chwng aro bubagrano hambai rwui chini chwrai bwsa bwsarok bai chwng aro cake ralainai, happy birthday hwnlainai. Omo hai kheno chwng tini chini Simna Block Committee ni bisingo chwng chaita ashram school no chwng tini omo hai khe chwng cake raui borok bai chwng tini tongthok lainai chwrairok bai bubagrani achaimani salo. Ang tini kok kwchana muchungo thansa tongkhai, bubagrani kok khnai tongkhai chwng chini je manthairok tongmani, chwng je kha kamani chwng mannai. Kha ta baradi, kha lokdi. Chwng sak soina nangnai, buini kok bai oroi poroi wngna ta thangdi. Bui nainaino tabuk chwngno oroi poroi khaina bagwi. Kintu bubagra tongsak jeswk phan gwnang phai phano mungsa wngnang kwrwi tak phano chini Tripura hasteni joto Tiprasarok North East, North East ni phataro bo bubagrano poito chai tongnairok kwbangma tongo. Chwng yagulo borokni chubachu bo chwng mannai, ebong chwng tini obono chwng Ishwarni thani, Kaitorni thani, mwtaini thani chwng khulumlainai, diyalainai. Bubagrano sak kaham tonithung, ayu kolok tonithung, taibo kolok kotor khaiwi o hayungo bini bumung teibo pirjak thung. Hambai. Tini o bubagrani achaima salo je thansa de, hingkhe obo ki all block committee rok de tini o salno thansa de hinwi narwk laikha? Chwng oro Tripura ni bishes khe chini je assembly constituency ni age je block tongmani tabuk hwnkhe 28 ta tabuk ADC ni segment kendro je tongmani, abono twino chini block, omo wngkha Simna block, omo wngkha Simna Tomakarik, je jaga o bachai tongo, omo elaka klaio, o jaga no ang 2021 o amchaini lukurok ano hamjagwi, ano bubagrano hamjagwi, thansa no hamjagwi, thansa wngya khai ang ba jora oro MDC wngwi mangla khamun. O thansani marino chwng taisa muitu khlai rwna bagwi tini thansani sal hwnwi chwng tini para lai tongo, chwng mani lai tongo. Omo hai khe sara Tripura ni 28 ta par wngwi bo nini Shillong hwndi, Delhi o hwndi, nini Pune o hwndi, Bangalore hwndi, kwbangma jagao no bubagrani achaimani sal tini palaijaknai. Tini se jora chubamung oro de mwthakjaknai na teibo tongkho chubamung obo? Tini ni chubamung to chwng jehetu part khaijak, chwng to oro kaisa chuba kha, tabuk hostel ni chwrairok bai thanglainai, chwng aro chubaya phano chwng miya bo chuba kha, chubama to paimani kwrwi. Joto chubama to norokni bisingtwi to chwng joto phunugwi manya. Hai phano hamjagwi bwkha bai kubui bai chubamani wngkha chwng nukya phano wngthung, borok nukya phano, nok bising nukya phano saka tongnai to naikhlai tongle. Bubagra samung tangma to saka tongnai bo naikhlai tongo, bono hamari ri tongo, hamari paimung kwrwi. Aboni bagwi nokno bo belai kheno nokni bisingtwi kwbangma chwng je tabuk je manwi tongmani, nokni bisingtwi je awai wng tongmani hayung kotoro, nokni bisingtwi je chini Kokborok sanairok tinini salo borok nugwi tongnai, Bangladesh o phan tongthung, Malaysia phan tongthung, America no phan tongthung, London o phan tongthung, kwbangma hayungo no tabuk chini hayungni kwbangma thaio no chini Kokborok sanairok bo tongo tabuk. Chwng twrwk twrwk bwskango no agugwi tongo. Bubagrano ringwi obo hai khe celebration program, birthday celebration program bo khlainai uansukjak de norok? Chwng taklai khailiya. Tini bini khai program khai TWF, Tripura Women's Federation, a jaga Chandramahal o bubagrano borok tini twi kegra lainai. Bubagra chini joto block committee ni bwrwi bodol, chini TWF ni block president, district president, central committee rokno tini bo borom rwnai, mai phaisa charinai. Aboni pore bo tini Khumulwngo thangphinai. Hambai.